Haino hai lamsogo norokno ani YouTube channel o, norok ani video naitongdi puilani simi paithak jora hinkhe norok teibo sawi mannai, nugwi mannai, buji mannai. Ang tini hinkhe iko obo rapnai, obo colour, iko omo colour, tai obo colour bai o colour no bai jani wngno mo bai mo colour, saimanya. Mo colour bo tabukno puila ang swkang rogo rapjakya ko, bwtwi jani no khada khatino saimanliya, rap paimani pore saimansinai omo colour iko obo bai obo. Naitongdi norok, ang phunuk tongo. Iko kemsi, scissor, samani belai na. Samani belai na. Iko, obo kak si tongo kisa. Mo colour, bai khe mo maroon colour hai si belai na. Iko naithoknai belai na. Samani tamo to. Bwtwi jani no. Swnam naipai mani pore saiman sanai ta. Bwtwi jani no. Iko. Obo hwnkhe. O mo colour naithok iko. Naithok le. Taipan samya. Bwtwi jani no. Ang tabuk mo colour ramnai. Haban swkang phuru do ang obo hai colour rok rapya ko. Tabuk puila. Iko. O, kesi rok si. Uri thangbai si. Iko. Iko. Mo bai mo kainwi. Hwnkhe mo kaisa. Iko. One, two, three. Iko, tak ang bwtwi khe khainai di. Ang ombo medium size no rapnai. O, ani nail polish bai si colour kisa kisa mili tong si bwle. Mo bai. Iko. Tak rap sinai, tene tene. Tabuk hwnkhe ang mono iko naidi, obono ang bag bwswk tor rinani kotor khe kotor, chikon khe chikon, bono ang bwswk fit nanani suwi raina sinai ta. Ang khe yak bai mang sujak do, iko. Ang tabuk yak bai mang suwi ang pasang thaka ma hai thaka. Ang mo kwrwi da, iko rawi nakha do, mo, iko, mo 5.5 feet nakha do, 5.5 feet, iko. Om swkang tabuk ang suwi rawi na sinai. Iko, haikhe mang suwi rawi thangnai ang bag bwswk rapnani tei bwswk tor rinani. Abo koita khainani, abono suwi no rap thang sinai ta, tabuk, obo hwnkhe. Naitongdi iko, rok. Bahai jani no colour to naithok haino nugo. Rap paikhe bwtwi no samya. Iko. Haikhe mang rawi thang sinai khai. Iko ang 24 wire iko snamkha, rawi nakha ta. Tabuk hwnkhe ang wasinai iko. Obo colour bai wanai, tei obo colour bai bo wanai, tei omo bai no round bo rinai. Naitongdi norok, chaya kari ang video no. Naitongdi norok, ang norok phunuknai, iko, mo hwnkha hwnkhe 24 ta rawi painai bai khe ang already mo rawi pai kha. Dai mo toni rina, obo hwnkha kaisa kaisa nang phuru naharnai ta. Hwnkhe iko, obo tei usuk tongkho, obono hwnkha hwnkhe ang tabuk wasinai do. Naitongdi norok, mo hwnkha jagani, mo hwnkha ang kaisa rajakno naharkha do, rajakno naharmani, iko, buchuk bai buchukno haikhe soman khlai nawi, iko, oro haikhe thepna kha do, thepnawi, omsolok lage, iko, thepjak, o thepjakno no, iko, naitongdi, o thepjakno, o thepjak bai, thepjak buchukni hoite suwi phainai teisa. Thepjak buchukni hoite haikhe suwi phaiwi o jaga o je ko je ang swkangni buchuk thepya diba aswk soman khlaiwi o jaga o no wawi nai ta chwng soman wngna bagwi iko soman wngkha. Soman wngkha do iko. Haikhe tabuk bono yang gore bono haikhe wawi na sai ta. Iko. Haikhe wawi na sai. O soman soman no yang yang buchuk suwi, kwcharo khlaimani, soman soman khe buchuk bai buchuk soman wngna nangya diba, hwnkha hwnkhe, abagwi, hwnkhe tabuk omo soman wngkha, mo hwnkha yang kinari do, omo wngnai, yang bai yang wngnai, hwnkhe mo bai mo soman wngkha naina. Bo soman no, tei mo bai bo soman no iko, chuya soman wngkha, hwnkhe iko obo yang thangnai, obo yango, obo yango wngkha, hwnkhe tabuk tei kisa najawnai, o rajakno tamo hwnkhe, o wangtwi no kaisa buchuk bai buchuk no, haikhe soman khai najawnai do, buchuk bai buchuk no soman khai nawi iko. Middle o thebwi nakha, thebwi nawi, ah jaga wajawnai tei o jaga. Haikhe mano, wawi thang sinai do obo borok ma kaini bag jesuk log rinani. Bani log rimani mani khe size wari mani ta, hwnkhe jesuk. Bani aswk tamo obono wawi thang sinai ta. Naitongdi ko. Hwnkhe ang naiya, hwnkhe kisa khapi khaina nangkha. Hwnkhe bo naiya bo, hwnkhe khapi khaina hwnkhe. Ha? Ha? Abo saya. Iko ani bag omsuk wngkha tolani rap pai paikha. Iko yang 1, 2, 3 khe lekhawi. Yang side o 24 rikha. Yang side duar mani omtwi hai hwnkha, 7 ta rikha. Hwnkhe tabuk mo khe tolani bag beramani tolani rabwi pai paikha. Tabuk hwnkha hwnkhe saka kanani ta bag berang sinai. Abo hwnkha ang tabuk red color bai rap sinai, iko oro hai rap thai sinai ta. Tabuk je rapna naimani oboni o kinarni oboni buchuk, o buchuk bai mo buchukno soman khai twiwi je jaga oro middle o tabuk mo iko ta yasa bai khai twiya. Mo ayang soman khai pan twlangkha, hwnkhe oro middle oro kwlai kha, hwnkhe oro hoite haikhe rap thanai aphuru kaite yango pat khailiya ta. Haikhe no round di thang sinai hwnkhe haikhe no wng thanai do, haikhe rap nai tabuk ang. Iko omo je kinar o buchuk soman khai tubui je oro kwcharo kwlaimani oro hoite mo teisa rapwi thangkha, rapwi thangwi iko swk rapkha, hwnkhe tabuk iko swk rapkha. Obo rap nai do, nai tongdi kinar pati khe rap. O je suja tolani hwnkha hwnkhe rabwi pai paikha, mo hwnkha hwnkhe round di sinai, obo hwnkha bag tei sakani je kawi thangmani, abo wng sinai oro hoite hwnkha hwnkhe iko, iko omswk wngkha. Omswk wngmani pore hwnkhe iko mono yang phano teisa haikhe tu sinai ta iko. Ta ko bai bono haikhe rabwi rw sinai ta. Haikhe rabwi haikhe no jotono kinar kinar haikhe rabwi thangte thangte no jotono chawi thangnai. Iko. Omtwi hai wng sinai do oro. Iko. Iko haikhe. Omtwi wngnai ta. Ni tak mono haikhe rabwi thangnai. Iko tak oro phuluk wngkha do, tabuk khai ko wngkha ta. Moi mura thangmani hwnkhe tak no jotono haikhe rap thangnai, teisa haikhe rabwi thangnai hwnkhe iko mo bag iko omtwi khe thang sinai ta. Iko ani bag omswk wngkha, iko tola side do. Iko omtwi hai khe rapmani, tabuk hwnkhe bera yang saka kasinai, iko omswk rapkha. Aswk ta kwbang rabya, iko omswk rapkho, takha oro hwnkhe rabwi thang sinai. Nai tongdi norok, baijani no, iko omswk wngkha. Tabuk iko obo rabwi thang tongnai, haikhe no iko haino round di diwi iko bo bai bo, bo bai bo haikhe rabwi thang sinai do, mo bai khe mono rapnai iko haikhe. Haikhe rap thang sinai, iko. Nai tongdi iko, omswk, omtwi hai khe rapnai ta. Tak hwnkhe red color bai rapnai do, red ya maroon chimo. Hwnkhe aboni pore hwnkhe teisa color change khai khe rapnai ang. Iko omo hwnkhe bini tolani iko oro kwplang kha, haikhe wngnai ta berajak tei wngnai ta. Hwnkhe tamo kisa tiya ba aswk thik wngya kho ta beramani. Wngnai aste aste rabwi thangkhe teisa kuchugo kakhai thik wngnai ta. Tabuk hwnkhe iko handbag aswk wngkha, rap tongo, rap paiya kho, tongkho, kisa tiya iko tolani. Wngwi mo suksiko aswk rap paiya kho. Mokrok bini thong hwnkha hwnkhe bike logi aswk rap maya wng thong ta, kisa kisa khe rap tongo ta iko. Nang naithok khe aswk no, baijani sini. Naithoknai, bini naithok bo naithoknai ta. O, finally ani bag omswk wngkha. Tola omo hai. Iko omtwi system. Kait to wngkha hwnkhe obo hai do iko omtwi wngkha. Kwcharo omo hai. Paiya kho, paina nangkha tei bisi kwrwi kha. Tei kisa koi ekta rap kha hwnkhe nang sini. Bisingo oi ri dai ma toni kha ri daya hwnkha hwnkhe wngya bla. Abagwi iko. Na naithok bai kha. Iko omo hai wngkha. Iko. Angur color bai khoyari color. Mo bo aswk kotor khlaiya, belai chikon boya kisa medium size no omo bo. Iko. Ani bag rabi pai kha, tabuk hwnkhe buduk swnam sinai, iko omo hai wngkha. Tabuk hwnkhe buduk swnam sinai. Iko. Tabuk buduk swnam sinai do, oro hai de, oro hai. Nai tongdi rok. Iko ani bag buduk yasa rap paibaikha, tei yasa rapjakya kho. Rapnai abo bo. Haiphano sarigo rapsinai selerkha hinwi. Iko omo hai wngkha ani bag, bahai nangjakbaikha norok. Buduk iko, omo hai colour. Angor colour da hinai mono. Iko. Bising no je nukjak tongmani mo bumgo budukni bisingo damani ang abo dajaya kuto thik khe ku just haino simi se rabai thai ri drop ku kwchari drop. Tei asa bo rabjaya kho. Tei asa rabwi thik wng paibai pore thik khe bai nai ta iko. O omso rabkha iko tabuk rabwi thangsinai tamo line khe iko. Tabuk hwnkhe buduk ordek sogwi kha. Painani nungkha, tei bwswk kwrwi kha, swkang to kaisa already iko, norok nugwi mankha na. Khai paijakno, mo hwnkha hwnkhe ta kaisa last ni kaisa simi tong sio. Mo kaisa paibai kheno paikha. Hai phano naikhlai tongna nangmani totra onek rwio. Tei mokol naisik tongna nangmani bongo bokhorok hima hai onek wngo, bagwi loge loge aswk ek loge kainwi kainwi khaimaya hai wng thango. Ang khe bokhorok hima bagwi mokol naisik tongmani kaisa jaga ni kaisa jaga naisikmani mokol kisa tam hai wngya diba. Hinkhe tak mo paikheno paikha, mo paikheno langma horo mankha. Ma onek lengo hai se. Kam kosto khai khai wngya phano. O sakni kolom tikhiklai wngya phano bokhorok o je naisingna nangmani bokhorok mihim thang ta. Kaisa to swnam paijak tak mo kaisa khai paikheno wngkha. Mo to ordek wngkha iko. Haikhe twi iko aswk jora sok paikha tei besi kwrwi kha iko yango. Tei kisa hwnkha hwnkhe no paisinai, painani wngkha. Pai paikha hwnkhe bwkha santi mansinai. Kisa samung bo paimani paimani bwkha santi ma hai ma tongo. Paisukya hwnkha hwnkhe bwkha tam. Iko finally ani bag paikha, norok bahai nangjak baikha ani bag. Norok comment khlai sanani ta pokdi, ani bag swnam pai paikha, tabuk hwnkha hwnkhe handle bo pai pai baijak iko. Duita handle no pai pai baikha, hwnkha hwnkhe ang bag o je bermani swnamnani hinwi tongmani abo swnamya khudo. Hwnkhe swnamya swkang no ang video khai pai sika, swnam pai khailiya. Ang hwnkhe abo swnammani no bisi hamjakya, hwnkhe hai phano taswk bag ni bagwi nwng manwi rok danani bagwi aswk kaham wngya bwla aboni bagwi ma swnamo, hwnkhe hai phano ang khai swnamya swkang video khai sika do. Ang khai swnamya naithokjago hinwi pai pai baikha omswkno, osnekno bokhorok mihim thangkha, omo swnam paimani iko bisingo manwi rok da dawi ma swnam bwla, o je bag raknani nango hwnkha hwnkhe ba bag wngo thokya khaithokya wngo, abo khe manwi dajak o dajak no tongkho, khus khulukjaya ko je bisingo manwi dajak dajak no tongkha ang wngo amtwi hai kheno video khaina kha swnam paikha hinkhe no, hai phano kinai rokni hwnkha hwnkhe je bag dai pai paimani aboni tei dabai jaya ko do baksa hwnkha hwnkhe hai phano ang aswk video khaikha. Hai phano dai pai phano amtwi amtwi hinwi bwla aboni pore ang swnam sinai tini bagwi aswkno video. Bye bye.